A Vestri, lo dimècres 29 de mai 2013, l'associacion di vacas cocardièras convidava, un còp de mai, lo monde per veire una corsa de vacas de liga. Un tantòst de bovina perfumat is olors provocantas que venián dau marchand de chichifregi, mai que s'es debanat sota un cèu d'estorniós. Dins li gradins se marcava fòrça aficionats. Sièis manadas se contristava dins un environament just enfoscat per lo bronziment d'un elicoptèri que fasiá de surplace. La promiera en pista nos revelava, meme se lo cièl lo confirmava pas, qu'eriam sortits de l'ivèrn tant aviá retrobat una rauba tot d'un meme negre. La vaca numèro 723, dejà venguda a Vestri, aviá laissat lo grand radèu, fièu de l'illustra familha camarguenca Reinaud. De veire si possa, aquò èra ben segur que tanben i aviá laissat son vedèu lo temps de la corsa. Tre la debuta, èra corsejarèla e avèm poscut nos rendre compte de si qualitats de barricadièra. En mai dau joine Mateo qu'inaugurava la seria, venguèt pièi lo torn de Jonathan Vi, ben remés de son tuèrt au genolh la setmana de davant, pièi Florian Radot. Se ronçava sus l'òme tèsta bassa e es estada arrapada d'una crisa de bolegadís e de coquilha, se plaçava pas coma deuriá, mai mestrejava la situacion. Un souvenir de Nicolas Lamuette, 1 euro de plus. A ren rebutat is òmes que son demorats seriós e estudiós per onorar aqueste element qu'a laissat una impression tras que bona, mai qu'a conservat si ficèlas. La musica acompanharèla èra logica. Porte la cocarde à 30 euros. Coupe de la cocarde, Jonathan Vic à 30 euros. Finale 2013, 1 euro de plus. La cocarde, 32 euros pour le raseteur Jonathan Vic. Évidemment, 1 euro de plus. La vaca 822, sortida de la manada de Martini, èra tanben una maire de familha e, coma la premiera, a totjorn un pè d'esferat. Corsejava tot çò que bolega, mai s'aplantava avant d'arribar a la barrièra. Coupe de la cocarde, Sébastien Ruiz. Après tot just li doas premieras minutas en pista, Jonathan Vi fasiá la totala e raflava la cocarda e l'aglan, e aquò laissava de temps per li ficèlas. La cocarde à Jonathan Vic à 19 euros, ainsi que le gland à 13 euros. Èra tenguda dins si responsas e obeissiá coma la bagueta au tornejaire. Preniá lis avanças sus li rasetaires, paupava si fòrças e lo ritme qu'impausava non la fatigava jamai. Nicolas Girard, 1 euro de plus. A per lo mens lo merite de desmarrar la sonariá mantun còp. Se lo joine rasetaire format a l'Unèu Baiarg e Somièr Sebastian Ruiz copava la cocarda, Jonathan Vi recordava lo rèsta dis atributs. Kevin Cartalade. Francis Clavel, un euro de plus. Roland de Tarascon. Si qualitats de cocardièra li permetián d'adurre una faissèla a l'estable. Se'n tornava a son estable en musica, acompanhada per un parelh de cimbèus. La vaca numèro 892 veniá de la manada santgilenca Leron. Tre qu'èra en pista, tressautava la barrièra de contunh. Quora reveniá, bolegava de lònga. Fin finala, restava pas longtemps dins lo rond, mai la cocarda e l'aglan an lèu fach de tombar. La cocarda, Kevin Cartalade. Per li faissèlas, s'escapava mai e vesiá pas li crochets di rasetaires sus si banas. E li faissèlas èran pas aisadas de prene. A 6 minutas de corsa, un bèu travalh collectiu èra fach per lis òmes, mai l'animau, un còp de mai, abandonava la pista. Per seguir, i a agut dos o tres rasets, pièi ges, ren. Dins li darrièras segondas, Michael Lopez raflava una faissèla dins son crochet, mai la segonda demorava sus l'animau. Faliá marcar que lis òmes son estats seriós, maugrat lis escapadas a repeticion de la vaca. Première ficelle. 25 euros. Michael Lopez. La race Gambapiste appartient à la manada du Rousti. Tre son aparicion, una bramada s'enaurava di gradins. La vaca 721 aviá l'estampadura d'un buòu. Èra sortida de la manada dau Rosti. E mai de son impausanta silueta, la vaca se mostrava menaçanta e presentava la capacitat de se revirar lèu e, coma la vaca de davant, correjava sensa relambi. La soma de tot aquò fasiá que lo promier raset se debanava de delà li doas promièras minutas e s'acabèt emé un còp de barrièra sus lo joine Mateo. Una passada, pièi s'es relenquida, e fin finala lis ostilitats reprenián. La mesfisança s'installava e li rasets èran pas gaire frequents. Coupe de la cocarde, 29 euros. Jonathan Vic. Sus una bèla corsa de Sébastien Ruiz, la cocarda s'envolava, çò que rendiá la vaca bellicosa. Voilà. La cocarde, 30 euros, Sébastien Ruiz. Alòr que Jonathan Vic raubava l'aglan, restava solament 3 pichòti minutas per li faissèlas. Le gland, à 19 euros, Jonathan Vic. Aperaquí a 9 minutas de corsa, tot d'un vam espectaclós, la vaca se traguèt darrièr Florian Radot. E un còp de mai sus Ruiz dins la darrièra minuta. Se sachèt faire respectar e, maugrat 2 minutas de prolongacion, a poscut conservar si faissèlas. Emé la numèro 720 de la manada santenca di Baumèla, eriam pas en estament de necessitat de dever reconéisser lo terren. E li rasetaires lo sabián. Èra la caçarèla Diana que fasiá lo vuege davant e autorn d'ela. Coupe de la cocarde. Sébastien Ruiz. A la debuta, l'afaire èra menat emé prudéncia. Li rasetaires i anavan avisadament e a cha pauc, li rasiers se fasián mai nombrós. Mai faliá esperar per aquí 4 minutas per veire la cocarda rompuda. Tandic, la cocarda que vien cartalada. 29 euros. E au rebós de çò qu'èra de preveire, cocarda e gland aguèron lèu fach de tombar. Per li ficèlas, se tornava intrar dins una fasa d'observacion. Lo joine Mateo fasiá una cambareleta après qu'aguèt mau chausit lo moment per enregar son raset. La vaca de Joël Linsolas nos porgissiá una bèla seria e la promiera ficèla èra recuperada dins lo crochet de l'omnipresent Jonathan Vic, qu'èra en reüssida un còp de mai. L'autra èra sauvada. Emé la manada de Glaude Chabalier, enjusqu'ara s'èra acostumat de veire un bestiari d'una talha mejana. E mai que siegue joine, la 915 traïssiá nòstis abitudas. Mai lis òmes fasián pas de complèxes e se metián lèu au travalh. La vaca voliá rejónher son vedèu e soventi fes tressautava. La cocarda de Jonathan Vic. Aquí tanben, Vic fasiá lo plen emé la cocarda e la gland, qu'èron li sols atributs que fuguèron pres sus l'animau. Le gland à 15 euros, Jonathan Vic. La vaca fasiá trantalhar la barrièra mantun còp e donava batalha d'un biais requist. Un souvenir de Nicolas Plus. A mancat d'agantar Ruiz e rolava sus la barricada. Mestrejava la corsa e adusiá si doas ficèlas dins son prat. Hubert Rugon, 1 euro de plus. La manada Reynaud aviá tanben embarcat la vaca numèro 628. Porte une cocarde primée 13 euros. Elle est marquée du numéro 628. Voilà, le taureau est parti à la fin. Tre la tresenca minuta, Vic se blessava malament en copant la cocarda. Se redobtava una recidiva dau còp reçauput au genolh la setmana de davant. Mai urosament, èra solament una contractura. La vaca defendiá tras que ben son caire faci a 10 òmes determinats e batalhiers. La cocarda èra presa per Michael Lopez a mai de 5 minutas. Sebastian Ruiz, eu, preniá la gland 3 minutas e mièja après. Pièi Jonathan a degut se declarar defautant e fasiá pus d'empach is autri rasetaires. Li doas ficèlas èron intactas quora la vaca se'n tornava a l'estable. Un element de seguir. Le gland, Sébastien Ruiz, 23 euros. La darrièra vaca de l'après-dinar veniá de la manada arlatenca la Galanta. Se revelava corsejarèla e sautarèla. Hop, elle a sauté. Ruiz rompiá la cocarda e la vaca pièi èra pas pron travalhada. Après una pichòta seria, ren, o pas grand causa, a despart d'una seria d'escapadas e lo monde restava sus si dents. Coupe de la cocarde, Sébastien Ruiz. 20. Rintrava sa cocarda, son aglan e si ficèlas. Mai de vincre sensa perilh. Aquela corsa, que se pòu pas de comparar emé la de la setmana de davant, a sachut revelar de talents novelaris.